Gerakshali hora jowali khamar amchaio utpol nomoni mungoi khoroksa shiklani nokanani amchaini shimi loris species ka haikaisa mwkhra mankha aboni ulo utpol Udaipur Bolong tang bedekni samwng khlainai songbai kok dukbai kwrwngnani naikha a bolongni malmata no borokni yago tisairinani bagai kwbangma jora romoi amchaini bwkhaktwi bolong tang bedekni samwng khlainai songbai kok dukbai kwrwngnani naikhe samwng wnglia aboni ulo joto patimung shaharka Udaipurni samwng khlainai kokthum thumnai rokno jowali khamar amchaini tongnai utpol nobo kokthum thumnai rokbo bolong tang bedekni samwng khlainai songbai kok shaharna naikhe borokni bo samwng wnglia aboni ulo Udaipurni range officer mita das bai kok shaharka phiaya ba a range officer de khoroksa bolong tang bedekni phun lombo riwei rwkha kok sanani bagai aboni ulo a bolong tang bedekni samwng khlainai thangui sogoikha jowali khamar gana utpol nomoni nogo phiaya ba a bolong tang bedekni samwng khlainai utpol nomono saka bolongni malmata manmani aboni mangflirok social media rogo share ta khlaidi hinai tabo sungmung wngkha utpol sak baithangno bolong bedekni samwng khlainai rokno shahorei malmata no borokni yago tisai rimani aboni bisingo utpolno kok khwnari klangkha abo bobo hai tomwng wngkha bolong tang bedekni samwng khlainani urpatimungno twyei amchai gwnagui no urpatilaijak. Bureau report, Kokkhorang.